Ég hef syngað, faðir. Á meðan eitur kapitalismans rann sem mjöður í gegnum blóð líkama míns og ég hlusta á Gísla telja upp The Situation, a.k.a. The Situations, þá gleymdi ég að nefna samstarfsaðala pinginar. Ó, faðir, ég hef syngað, ég gleymdi að segja hlustendum frá Rekus, þar sem allir einyrkjar og minni fyrirtæki geta komist í góða aðstöðu með öllu inniföldu á bestu stöðum í bænum og land allt. Ó, faðir, ég hef syngað, ég gleymdi að segja hlustendum frá Inkasso. Og ég veit að þau munu rukka mig dráttavext í svefni, en það er í lagi því þau sinna innheimtinu svo vel og gera það mannúðlega og því hvet ég alla til að skrá sig á inkasso.is. Ó, faðir, ég hef syngað. Ég glemdi að segja frá keldunni, áskriftinni til þess að fá ársreikningarna í Excel-formi, fréttaleitinu og öllum þessum mikilvæga innviði pingjunar til að koma frá sér sérefni. Ó, faðir vor, fyrirgefðu mér og leiðu hlustendum að njóta þessara þátta með Inkasso, Rekus, keldunni, Inkasso, Rekus, keldunni, Inkasso, Rekus og keldunni í hjarta. Ó, faðir. Ekki hreinsa eitur kapitalismans úr blóðu mínu þó ég hafi syngað, fyrirgefðu mér. Jæja, nóg að þessari þvælu, það er komið tíma á hann einstaka þátt, The Situation, Arnar í fríi, njótiði. Já, þar höfum við það, Glórian er mætt aftur, Gloria. Ég er þó með góða fréttir og slæmar. Slæmu fréttirnar eru þær að Addin ekki með okkur í dag, hann er dottinn í hreint etanól á Tenerife. Nei, nú ítti ég einhvern tjandan, þetta byrjar ekki vel á takkonum. Og góðu fréttirnar eru þær að ég er með góðan gest með mér, Gísli Eyland. Er það ekki? Jú, það passar. Einskins land. Já. Eða hvað? Nei. Forstöðumaður viðskiptaþróunar frá Sín. Ekki satt? Passar. Já. Eitthvað frekar. Þú ert nú fyrir ferðaþjónustu frumur. Þú varst nú hjá Guide to Iceland, eða ekki? Jú, ég var hjá Travel Shift sem er partur af Guide to Iceland í dag heiti Travel Shift. Já. Þetta hét Guide to Iceland, eða ekki? Jú. Já, og svo, hvað var aftur Travel Shift þá? Travel Shift var uppalega, sem sagt, var félag sem hann sett upp svona fyrir hugbúnaðinn og svona að koma því á erlendi, sko. Já. En hvað er eitthvað að gerast í Sín eða? Fékkstu leyfi? Leyfðu yngveð að koma? Ég er ekki með að láta að mynda. Æ, ok. Ef hann verður með eitthvað vesen þá tökum við upp Sín í næsta þætti og hann vill ekki heyra pingju ferða á því. Jó, heyrðu, ég meina létta, er þetta ekki alltaf hátt, maður? Jössis. Fólk á strax eftir að sakna Adda á tökkunum, hann er með þetta. Heyrðu, í dag þá ætlum við að taka fyrir TripAdvisor. Og af hverju? Af hverju vilt þú taka TripAdvisor? Þú ert mega, við köllum þetta The Situation, eða ekki? Já, ég myndi segja að þetta væri svona, það er til bók sem að Joel Greenblatt skrifaði. Já, býtu, það er gamli seðlabankastjórinn, eða ekki? Nei, Joel Greenblatt er hann er þekktur fyrir, það heitir Magic Formula sem að hann gerði, sko, en hann sem skrifa fjárfestir, já. Já, hann mikil og mjög svona margrómaður í svona af svona value investors, Þú ert virðisfjárfestir, má ekki segja það? Ég skilgreið mig sem fundamental investor. Já, ok. Og Joel er hvar? Eða sko, þú veist, ég myndi segja bara, þú veist, allar fjárfestingar eru virðisfjárfestingar. Við erum öll, þú veist, við erum öll að leita virði. Já, þú veist, en það getur verið fullt af virði í vexti líka, skilur. Já, þannig að þú veist, ég held að Buffett segi, sko, growth and value are joined at the hip, sko. Já. Þannig að í góðum dansi, við mjögum, akkurat. En hann sem skrifar, Joel Greenblatt skrifar bók sem heitir mjög svona cheesy nafni. Heitir You Can Be a Stock Market Genius, held ég, sko. Alveg rétt. Og hann ætlaði upphaflega að skýra bókina, held ég, Special Situation Investing. Já. Og en ég held að hann hafi ekki fengið leyfi hjá publishernum sínum, sko. Þannig að hann þurfti endur hún var skýrð You Can Be a Stock Market Genius, en þessi bók er eiginlega alveg frábær, miklu betri heldur en nafnið, sko. Já, ekki þetta bókin sem að seldist upp og hefur aldrei verið gefin út aftur? Nei, það er þú ert örugglega að tala um Seth Klarman sem skrifaði bókina Margin of Safety. Margin of Safety, já.
ok. Og hún uppselt og You can be a stock market genius. Já, og þessi bók semst, það svona special situations eru svona event-driven fjárfestingar. Og þegar Buffett fyrir Berkshire Hathaway, þá var Buffett með Buffett Partnership og þar var hann kallaði þetta workouts. Já. Og Ben Graham líka kallaði þetta workouts. Já. Sem og þetta svona, þú veist, ein típa geti verið sem sagt svona merger arbitrage, þú veist, það er högnun á samrunum. Já, þú veist, það er einhver samruni, þú veist, og það er einhverja líkur að hann gangi í gegn og hann þú veist, og bréfin treyta á einhverjum afslætti miðað við, þú veist, gengið sem að samrunin klárast á, sko, og þá getur þú veist, í rauninni arbitrasa það, sagt, þetta er 3 mánuð, þú veist, þannig að þetta hefur ekki, sko, þú veist, þetta er ekki, er ég búin að framkama eitthvað discounted cash flow á rekstrinum og þetta er verðið, sko, eða þetta er virðið sem ég sé heldur þetta, þú ert bara, þetta er eitthvað svona event sem að þú ert að veðja og þannig þú getur verið með liquidations, þú veist, það er verið að afskrá félagið og það er einhver afsláttur með við upplausnarvirði og það er alls konar spin-offs og þú veist, þannig að það er Það er svona grunnurinn í þessu? Það er grunnurinn í þessu. Ok, og ég veit ekki hvernig endaðu hérna. Já, þú ert að útskýra bókina en þetta snýrað TripAdvisor. Þú sérð eitthvað situation þarna? Já, sko, þú veist, ef ég væri Geðu okkur smá teaser og við förum síðan inn í það eftir. Já, þú veist, ég myndi segja, ef ég væri að kenna eitthvað svona virðismatsnámskeið í dag, þá myndi ég nota TripAdvisor sem svona case study, því að ég vil meina að þetta er svona þú veist, ef við tölum special situations, þá getur við sagt að TripAdvisor og svo annað félag tengt, sem sagt Liberty TripAdvisor, þetta er svona, þetta er svona babúska svona dolls. Já, frá Rússlandi sem á tímum sundur. Þú veist, það er special situation, inn í special situation, inn í special situation. Já, þegar heyri það góði hlustendur, þetta er bara eins og Domino's pizza með svona 7 áleggjum, þessi þáttur. Hvað ert þú? Þú hlýtur nú að vera með Domino's Extra eða hvað allir sem er mestum álögum hérna? Ég finn það er eitthvað stórt í vændum. Sko, ég heyrði ekkert tímann að það væri að sé sko að í fransesinu hjá Domino's sko þá megi hvert land sem sagt master fransesinu hann megi velja sér eina sko share pizza sem er ekki á global matselinum sko. Já. Við glemtum nú að spyrja því í síðustu viku. Við vorum með Ása frá Domino's, en ok, já. Og í Hollandi þá getur við fengið shawarma pizza. Shawarma? Já. Já, sem er bara eins og kebab á það. Já. Þannig að ég mælum henni, hún er góð. Já, geggjað, þar höfum við það, þeir á leiðin til Amsterdam í eitthvað sírutripp eða vinnuferð eða hvað ég kalli það. Shawarma í boði Domino's. Heyrðu, eigum við ekki að taka áður en við förum inn í alvöru djúsin? Þú ert náttúrulega kannski eftir að segja, þú veist að þetta er í fyrst skipti væntanlega það sem við vart að tala erlend hlutabréf, eða ekki? Jú, það er alveg hárrétt hjá þér og þetta er náttúrulega fyrsta skipti sem ég tek fyrir ásetning með einhverjum öðrum heldur en Adanum mínum. Eins og ég segi, hann komst í hreinan spíra át á Tenerife og er ekki komin heim ennþá, þannig að við erum að taka upp hérna í hans fjarveru. Við ákváðum, ég er náttúrulega fyrirhundi starfsmaður TripAdvisor, við unnum saman hjá sín og ég hef lesið bloggið TripAdvisor, þannig að það var einhvern veginn bara svona, það hefði verið stílbrot að fara í eitthvað annað heldur en TripAdvisor þegar við tveir sitjum saman og krefjum málið. Já. En ef við ekki aðeins að spóla tilbaka, þetta er ekki það gamalt félag og ég ætla að leyfa mér að hrútskýra fyrir þið núna, bara alveg frá A til Ö, hvernig þetta fer alltaf stað. Sko, við verðum náttúrulega, við getum ekki, nú fer ég alveg í kerfi, kannta stafa nafna, Steve Kaufer. Já, ef ekki kalla hann bara Kaufer, jú. Stephen Kaufer. Við fyrum yfirmaður. Þetta er versti yfirmaður sem ég hef haft. Ég get bara sagt það, hérna í byrjun. Og það er engin sprett á baka það. Ég fagnaði hann hættur og ég held að það sé mjög gott fyrir hluthafa. Já. Og þar höfum við það. Ég hugsa alltaf skilgreininguna á jörð í Hitchhiker's Guide to the Galaxy þegar ég hugsa hann. Það var skilgreiningin á plánundinu jörð var mostly harmless. Já, hann er... Það er eiginlega ekki eftir að lýsa þig hvað hann var eitthvað furðulegur. Hann var löngu kom... Hann er mjög viðkunnarlegur held ég og hann kemur vel fyrir. Hann er virkar svona pínu, hann er mjög meinlaus. Sko, ég hef einhvern tímann heyrt talað wartime CEOs og peacetime CEOs. Ég held að hann sé búin að vera peacetime CEO bara í 20 ár. Þú veist, hann var bara ekki að svitna yfir neinu nýju.
Það mér magna sko, hann founder en það ekki eins og hann hafi, ég hef allan ekki séð í fæling sko að hann hafi átt mikinn hlut í félaginu. Heyrðu, ég ætlaði nú að loka á þessu. Já, ok. Ég skal bara spyrja þig henni búið Payday því að þeir eru með hærra networth heldur en hann líku við. Já. Viltu giska á networth hjá hann? Hjá Kaufer? Kaufer. Sko, þegar að Trip IPO-ar aftur 2011, $4 milljardar. Það bara eina hinti sem ég gefi þér. Ég segi að hann sé $50 milljónir. Þú ert bara helviti næri, $54 milljónir, okay. Fann ég. En hvernig getur það gerst? Ætli hann hafi bara selt allt út á fyrstu útsölu eða? Já, ég bara, þú veist, það góð spurning sko. Þú veist, en þetta alltaf TripAdvisor verður til það ekki inn í Microsoft. Ég held að þessi sko, þetta verður til inn í Microsoft og svo þetta sett inn í kemur þetta inn í Expedia sko og svo spunnið út úr Expedia. Nú skal ég hrútskýra fyrir þér, kallið minn. Nú skal ég hrútskýra fyrir þér. Aðeins til að spóla tilbaka. Sko, Kauferinn fættur uppalinn í Cali af lögmannsforeldrum. Hann fyrir Harvard, þannig að þetta engin örkvisi. Útskrifast þar 1985 ásamt 4 öðrum stofnar hann strax hugbúnaðarfyrirtæki. Það fyrirtæki gekk út á að spotta villur í kóða, þannig að við erum nokkuð early í software þarna. En hann og félagið hans ná að búa sem hans til þetta bara beint út í skóla, einhvers konar kóði sem að lesa annan kóða og spotta villur. Heitir þetta ekki bara QA í dag? Erum við ekki með quality, ég held þetta QA? Automated QA eitthvað þannig. Já, eitthvað svoleiðis. Við fáum nú einhver til að chipinni og hann veit betur. Sko, þeir selja hluti 1998, þannig að náða einhver 13 ár. En hér segir, original hugmyndina TripAdvisor, og ég hlusta á podcast við hann. Okay. Built this with Guy Raz, ef þið viljið vita meir hann heldur en ég kem inn á þessar stuttu yfirferð, að hann og konan hans að plana ferð til Playa del Carmen í Mexiko árið 1996 og fara á ferðaskrifstofu. Þú vannst nú hjá ferðaskrifstofu. Hvenær pantaðir síðast ferð á ferðaskrifstofu? Ég held að það ekki gerst á okkar ævi. Heldur það? Nei, ég held ég hef aldrei keypt með ferð í gegnum ferðaskrifstofu. Ekki nema kannski ef maður í útskriftarferð, eitthvað þannig sko. Já, gott point. Góð punktur. Sko, þau fara þarna, hann og frúin, 96 og hann talar það að þau hafa fengið að sjá alls konar bæklinga en sem sagt konan sem var að ráðleggja þeim, hún mælti með 3 hótelum og lét þau fá 3 bæklinga og þau urðu bæði svona kvumsa yfir í hvað þetta eru lélegar upplýsingar og allt uppstilt. Þau sáu það bara, heyrðu ok, þetta nánast bara sama myndin af þessu öllu, PR-texti, þetta skrifað bara af einhverjum sem var augljóslega að fara borga fyrir að skrifa þetta, þannig að það sem að þeim langaði að sjá var myndi frá öðru fólki. Þau vildu lesa hótelin frá barnafólki, frá budget travelers, frá ríku fólki og þau eru svona að ræða þetta á leiðinni heim með þessa 3 bæklinga þegar Kauferinn eitthvað nördast og það segir hann hafi farið, þetta náttúrulega 96, Google hvað, stofnað 98, 96? Google stofnað 98. Google síðan hún fer í lofti 98. Þannig að þetta fyrir Google að hann ákveður að sagði í þessu podcasti að gera eitthvað sem heitir negative keyword search til þess að leita fyrir upplýsingar í Playa del Carmen til að komast fram hjá ferðaskrifstofum. Finnur þar bloggsíðu eitt af hótelunum sem var búið að mæla með, sá bara myndirnar og reviewin frá þessum bloggara sýndu bara, heyrðu, þetta hótel bara ömulegt. Konan var að ljúga á okkur. Þau ákveða að bóka samt annað hótel af þessum 3, fara í ferðina og eru bara sátt. Á leiðinni heim, þá segir frúin við hann, djöfulega gott hjá þér að fara í þessa leit. Þú ætti bara búið til einfalda síðu, þannig að aðrir getur notið það sama. Hann var ennþá með businessin og segir, þetta er fín hugmynd, ég ætla að skrifa hana hjá mér. Þannig að 2 árum áður en að TripAdvisor verður svona, þú veist, fyrir einhverja framkvæmt, þá fá þau hugmyndina. Sko, svo hraðspóluðu bara, þau selja restina af hinu fyrirtækinu sem stofnuðu og þá leitar aftur til hans þessi hugmynd. Heyrðu, hvað á ég að fara að gera? Finnur hugmyndina og ég ætla að spyrja þig annar spurningar. Nei, ég ætla ekki að spyrja þig því. Þú ert aldrei að fara ná að giska það. Hvað með það? Það var, já, ok, veistu hvað fyrsta síðan hét? Nei, ég veit ekki. Nei, það var óerfitt. Heyrðu, það var Trip Research og hann nær í hina co-founderana sem voru með sér í hinu fyrirtækinu og hugmyndin við ætlum að búa til síðu sem heitir Trip Research sem að vera besta leitalausnin á netinu fyrir ferðaþjónustu en þetta voru B2B. Þeir vilja búa til þannig að ferðaþjónustur AOL
Yahoo, hvað fleira, Travelocity, flugfélög, allir sem eru með einhvers konar bókunarsíður getur verið með svona, hvað heitir þetta, native search bar frá þeim inn á sinni síðu. Þeir ætlu í rauninni bara að króla allt internetið, byggja upp gagnagrunn, svo átti þú að geta verið með leitavél á þinni síðu og þeir ætlu að licensa efnið, þannig að þeir ætlu að fá bara subscription fee. Þetta er upprunalega business model það tók á 1,5 ár að finna einn kúnna sem var tilbúin til að borga þeim fyrir þetta og þeir fara á fullt og búa til þessa custom leitavél. Svo líður fyrsti kvarter og þeir senda fyrsta reikning $500 sem þeir fengu. Þarna voru þeir búin að fá $1,2 million í funding og búin að leggja líf og sál og ráða starfsmenn og hann segir í viðtalinu að þeir panikuðu ekki einu sinni. Þegar þau heldur þetta væri bara villa. Þau heldur væri að fara að fá $50,000 eða $500, ekki 500. En þá kemur í ljósa að fyrsti kúnnin sem að tók inn síðuna frá þeim var bara að nota efni til að redirecta á aðra síður inn á sin eigin síðu. Þau voru ekki að selja neitt. Já. Og þar alveg fenguðu ekki greitt neitt fyrir licensið. En á sama tíma og þau höfðu verið að reyna að selja þetta B2B, þá voru þau búin að vera með demosíðu opna, bara svona fyrir sales pitchið, sem hét tripadvisor.com. Og á þessum tíma, þegar þau átt að sjá því að þau eru með broti business model B2B, að þá voru þau búin að taka eftir að það var alltaf að vera meir og meiri traffic inn á tripadvisor.com og þau fóru líka að taka eftir að út af því að þau voru búin að opna fyrir komment að fólk var að byrja að gera reviews og byrja að kommenta og það var að byrja að vera svona user engagement. Þannig að þeir svona áttu að sjá því, kannski ættu við bara að fara snúa þessu öll á haus og fara í þess átt. Og það endar á því að þeir tala við einn kúnna sem þeir höfðu talað við áður sem heitir Expedia og tók eftir því að það á langmest leita á hótelum. Já. Sem held ég ennþá í dag svona stærst hjá þeim, alltaf þessi ekki hótelin. Svo hvað? Jú. Afþreying eða flug? Nei, ég held þessi hótelin ennþá. Þú veist, já. Þeir eru með það sem kallar TripAdvisor Core, þannig sem þeir eru þá að íta á til, þetta er svona svona performance marketing sko. Já. Og það er mest í gegnum hótel held ég og já, þeir bara þetta á hótelin og hótelin er ennþá þarna í dag. Sko, það segir átt að sig í viðræðum við Expedia er að þegar fólk var að leita inn á tripadvisor.com að upplýsingum hótel, myndum, reviews, þá var að næsta search intent var price and availability. Þannig að þeir forrita link sem er bara check price and availability sem að redirectar yfir á réttu síðuna. Og þarna byrjuðu þeir fyrst að sjá, ok, fólk er að koma inn til okkar og fólk er síðan að klikka frá okkur yfir á næsta stað. Og þarna með þessu náðu þeir að semja við Expedia að fara í smá test. Expedia semur við á að þetta verið frítt í 3 mánuði, bara til að sjá hvað kemur úr því. Og að 3 mánuði liðnu þá eru svona, já, flott, við fengum einhver 10 kliks frá ykkur, ef við ekki bara prófa þetta aðeins áfram. Og þau sagði, nei, nú þurfum við aðeins að fara að staldra við. Og þarna vildu þau fá hluta af conversion. Það er að segja að við viljum fá hluta af bókunni. En Expedia snýði við, þannig að þeir byrja að borga per klikk. Og ég held að þetta sé í rauninni ein fyrsta kost per klikk herferðin sem verður til. Sem að laði séðan grunninn að leitavélin hjá Google og fleirum. Nema Google hafi verið komið með þetta 2000. Þekki ekki. Það er kannski einhver... Hann gæti verið. Ég gæti heyrti Jóa frá Google, ég þekki hann nú. Hann gæti kommentað það. Heyrðu, Expedia ákveður síðan á endanum að gefa sig og þau semja 50 € per klikk. Að fyrsta mánuði liðnum 20.000 kliks, $10,000 í tekjur og síðan eiginlega bara veldisvöxtur þaðan af. Þeir jöku traffikina statt og stöðugt og hann sagði að eftir þennan mánuð þá voru profitable hvern einasta kvarter fram á pandemic. Og hann hvað segir, verið profitable hvern einasta kvarter? Fram á pandemic. Það er lígi. Já, ég leita aðeins yfir og ég held að það sé kjafta þig. Já, þeir töpuðu pening 2017. Já, kofferinn, það hefði einhver átt að hafa þennan á honum, sko. Fullur og skít. Sko, núna hraðspólaði 3 ár, það fyrir alltaf flug hjá þeim. Þeir tóku inn total funding $4 million. Expedia kaupir TripAdvisor 2004 á $210 million. Nokkuð gott exit, myndi maður segja. Expedia, ef við hraðspólum síðan, ákveður árið 2011 að taka spin-off og hendi TripAdvisor á markað. Og svo ætlaði ég bara svona hlaupa yfir því að þú veist, á þessum tíma, þú veist, þetta er sem leggur grunninn af því sem TripAdvisor er í dag. Það eru hótelin, það eru reviewin, það eru myndirnar
og svo ég með hérna að frá 2013 þá introduceaði þetta Metasearch rollout þar sem þú getur farið að bera saman hótelverðin og allt það innan TripAdvisor fram að því varstu held ég alltaf að redirecta svo það ekki fyrir 2015-16 sem þið byrjaði í fyrsta skipta að leyfa þér að bóka í gegnum TripAdvisor og svo frá instant booking instant book rolloutið aðeins til að rúlla yfir síður sem þeir í dag þeir eiga bókun sem var keypt íslenskt þar sem ég vann Cruise Critic, Flipkey, það var svona fyrsta acquisitionera sem var hérna Vacation Rentals, ég held að það verið 2007, The Fork sem sambarlegt Dineout hér á landi. Fouché. Já, Fouché, sem hérna borðabókanir á... Var uppalega fókus á Michelin stjörnu veitingastæði en núna víðara. Já, akkurat. Hello Rego, Holiday Lettings, House Trip, ég held þeir yfir sko einhver 200 vörumerki. Já. Og svo annað stórt sem kom inn held í 2013 það var Viator.com eða Viator. Já. Þannig að í dag má segja að TripAdvisor sé hótel, það afþreying, það veitingastaðir og bara ferðaþjónustan eiginlega eins og hún leggur sig fyrir utan flugvélabókanir. Já. Má ég koma með svona mína söguskýringu? Já. Má ég hendin þrennu, ég alveg búinn. Tekjumódel félagsins þrennt og í rauninni ber svona bara keima af þessu sem við erum búin að tala auglýsingar, kost per klikk og það hérna samkvæmt mínu það byrð 35% tekjum félagsins enn þann dag í dag. Svo það þóknanir í gegnum bókarnar, Viator og ef þú bókar í gegnum síður TripAdvisor og svo software as a service eða hugbúnaðartekjur sem koma þá í gegnum The Fork sem að selur veitingastöðum, hérna mánaðarlega áskrifta hugbúnaðinum til að bóka ásamt fleiru og svo meðal annars bókun sem að rukkar hugbúnaðartekjur. Já, ég held, þú veist, þetta ekki svona á hundavaði? Jú, sko, ég myndi segja, þú veist, ef við bara tölum þú veist, hérna, sko, nú erum búin að svona, hérna, tala greið káfæra aðeins niður, sko. Já, hann... Og hérna, en þú veist, en við tökum hérna bara, þú veist, 2011 þegar þeir fari gegnum IPO-ið, að þarna, þú veist, á þessum tímapunkti þá TripAdvisor hérna svona, þú veist, hvað maður segja, þú veist, þetta bara svona start pageið fyrir travel, þú veist, og þarna ennþá bara, þú veist, þarna þú veist, Yahoo ennþá frekar stórt og þannig og, þú veist, og Google ekkert orðið þessi, sko, juggernaut sem hann í dag. Nei, akkurat. Og þú getur sagt, sko, svona mín skýringa, þú veist, ég myndi segja allavega að hérna, mín upplifun að hérna, að TripAdvisor og bara, þú veist, við sjáum þetta bara í hérna reikningunum, skilur, 2011 þá TripAdvisor með þarna einhverjar 600 milljónir minnum í tekjur og þeir eru með 29% sko rekstrartekjur, 29% rekstrarhagnað, þú veist, og þetta bara beautiful business model og þetta user generated content og þú veist, þetta bara algjör draumur, sko. Já. En svo lenda svona milli, sko, steins og sleggju vegna þess að hérna Google náttúrulega stelur hérna funnelinu þeirra og svo, þú veist, þegar Google hérna, eins og þú segir, sko. Það reyndar annað út af því að þú kemur inn á það, hann yfirlistur andstæðingur Google og hefur margt talað það hvað Google hefur gert þeim lífi leitt. Já, en bara skiljanlega. Já, þú veist, bara út af search dominance og öllu því, sko. Og þú veist, og það náttúrulega þannig að þú veist, að ég veit nú ekki hvað ár það byrjar, en ég meina, þú sér það alveg að þú ferði í eitthvað Google leitir að þeir eru búin, þú veist, Google að fara með allt öðru þessu viðmót í, sko, svona í leitarorðum sem eru með hérna, þú veist, search intent by intent, sko, í tengt travel, þú veist, og þeir náttúrulega, hérna, þannig að þeir svona fara fram fyrir hérna TripAdvisor í hérna og fóru bara í beina samkeppni. Ég held þessi búin að taka hættir. Já, sko, ég held náttúrulega bara, þú veist, staðan í dag aðeins öðruvísi, sko, kannski komum að því á eftir að, þú veist, að náttúrulega nú Google kannski líka komin í smá vandamál, sko, bara varðandi antitrust og annað, þannig að þeir eiginlega, þú veist, hérna, að það svona, þú veist, og það ákveðið samband þar á milli, með TripAdvisor kunni hjá Google, skilur, en hérna, en það sem að, sko, það einn, þú veist, þannig að, sko, það steinin, sko, en svo sleggjan náttúrulega, sko, booking,
því að, því að TripAdvisor mótilið og svona nöfnin kannski gefið þetta aldrei til kynna, að TripAdvisor, ferð og færið einhver góð ráð, sko, en Booking, þú ferð Booking til að bóka, sko, og Booking, þeir fara þarna bara í alveg hardcore, sko, þeir einbeita sér á það, bara eiga sambandi við hótelið og vera með inventorið og þú getur klára bókunina og svona, en módelið hjá TripAdvisor meira að vinna með Booking og Priceline áður en það fór inn í Booking og allt það, sko, og Expedia senda á OTA-in, sko, þannig að tekjumódelið hjá TripAdvisor miklu meira einmitt, sko, svona, þetta í rauninni svona media eða þannig, sko. Já, það má eiginlega segja að þau séu frenemies. Þau eru í mjög harðri samkeppni, en inn í þessum 35% af auglýsingatekjunum, þá eru Expedia og Booking held ég stærstu tveir pólarnir í að borga þeim tekjur fyrir klikkin, sko. 100%, þeir senda traffic á Expedia og Booking, sko. En þetta nú, eftir að hafa verið í ferðarþjónustu í 4 ár, þú lengur, þetta svona eiginlega það sem mann hefur alltaf fundist afbrigðalegast við ferðarþjónustuna, að sko bara máttur internetsins slíkur að það geta allir unni svona saman og eru þá einhvern veginn í samkeppni en geta líka verið að borga hvort öðru þóknanir fyrir velvild hvors annars. Já, og ég meina, já. En sorry, smá út úr dúr, þú varst staddur í 2011 tekjur. Já, ég að segja að þarna eru þið með 29% sko, rekstrarhagnað og bara allt í gúddi, sko, og svo náttúrulega bara verða þeir, þróast markaðurinn þannig að Google og Booking raunir stækka þarna og ná ákveðinu svona styrk í samkeppnisumhverfinu og þeir verða þetta bara svona útundan, sko. Þannig að og það sem kannski svona, ef við horfum bara á TripAdvisor að þetta þeir fara þarna í loftið og 2011 og ég tók þetta nú saman ekkert tímann, sko, að þá sem sagt þeir eru í IPO-inu þá market capið hafði mér $3,7 miljardar. Já, þannig að segjum bara að þú keiftir TripAdvisor í IPO-inu, borgaðir $30 á hlut og markaðsvirði félagsins var 3,7 miljardar, og svo, bara spólum við áfram til, þetta var nú í 2019 held ég sem ég tók þetta saman, sko, en í 3/4 2019 og þú getur hugsaði bara, hvað á þessu tímabili þá er TripAdvisor búið að uppsafnaður TripAdvisor á þessu tímabili er $9.28. Uppsafnaður hagnaður. Og sko, TripAdvisor er í rauninni, þetta er náttúrulega bara svona vaxtarfyrirtæki, þannig að þeir eru ekki að greiða, þetta er ekki arðgreiðslu fyrirtæki. Nei, þetta var ekki... Þannig að þú ert ekki bara að fá neitt af þessum pening, sko. Reyndar er það þannig að þeir greiða út fyrsta skipti arð, ég man ekki, þetta er 2019, þess að þeir greiða $3,5 í arð. En fram að því hefur þeir ekki greitt neitt, þannig að öll þessi endurfjárfesting sem að hagnaði var endurfjárfest í businessin og niðurstaðan var svo, sko, að þeir eru í rauninni þeir eru sko þessi endurfjárfesting, þá ertu náttúrulega bara að tala um þessa gífulega fjárfestingu í öllum fjandanum af lénum og fyrirtækjum, bara til dæmis bókun. Já, og þeir eru bara hvað var að segja, þannig að þeir fara eru 617 milljónir í revenues, 29% hagnaður 2011 og 2019 eru þau komnir í, sko, 8% rekstrarhagnað af $1,6 miljardir. Og það sem er kannski ennþá það sem er kannski áhugavert við þetta líka, sko, er það og þetta er reyndar, kannski svona á við mjög mörg af fyrirtækjum, svona tæknifyrirtækjum í Bandaríkjunum, að þarna er, sko, mjög mikið af þeirra kostnaði, það er mikið greitt út sem sagt, ekki greitt út, það er nefnilega málið, það er ekki greitt út, það er svona stock-based compensation, sko. Og þarna í 2011 þá er sem sagt kostnaðurinn við stock-based compensation er þarna í kringum 15% af, sko, rekstrarhagnaði
og svo ef við förum áfram í hérna þú veist Stöndur aðeins við, hrútskýru þetta aðeins fyrir mér sagt, Ég nefnilega, ég hluthafi út af þessu stock-based compensation þegar þeir kaupa bókun var það 2018 eða 2017 2018 þá fáum við erum hvað, 15 starfsmenn eða eitthvað á þeim tíma, við fáum öll vested bréf, vestast á 4 árum og þetta heitir heldur Golden Parachute er þetta ekki kallað? Nei, þetta er ekki kallað, þetta heitir Golden Handcuffs sem sagt, út af því að þú, sko, ef ég hefði haldið áfram í þriðja skipti sem ég sagði upp þá hefði sem sagt, ég fengi annan eins skamt af bréfum árið seinna þannig að þeir tvöfölduðu alltaf hlutabréfin eða það var boðið til þín sem starfsmanns en það tekur 4 ár að fá það 100% tilbaka og væntanlega á okkur það þarf náttúrulega að blöra allan fjandann sem ég þarf að segja í þessu þætti með að hvað ég hef heyrt af tölum að ákveðin starfsmenn séu komni með í stock-based compensation en einmitt þegar maður gengur út þá spyr maður þessi bara hvernig gengur þetta til enda og einmitt það sem þú ert að koma inn á þetta er 15%. Já, nei, sko, þú veist, það er 2011 þá er sem sagt 15%, þú veist, þá er kostnaðurinn við stock-based compensation $17 milljónir. Já. Þau eru með, þú veist, þannig 617 milljónir í revenues. Já, það er 2 milljarðar á ári sem að bara... Og náttúrulega, þú veist, og það sem að, sko, þú veist, mikið af þessum félögum, þau, þú veist, og svona, ef þú horfir á hérna investor presentation og svona, þú veist, þá er alltaf talaðu alltaf sko, adjusted EBITDA. Já. Og það er þá bara leiðrétt fyrir, sko, hérna, því að þetta er ekki, þetta er ekki kass út, sko, strax, eða þú veist, þetta er ekki kass út, þetta er kass inn, sko, því að þú veist, þegar þetta er vesta, þá er við að greiða fyrir þetta. Já. En þarna er þetta sem 17 milljónir 2011. Og ef við spólum áfram til 2018, þar sem félagi kom með 1,6 miljard í tekjur, þá er sem sagt stock-based compensation 2018 var 118 milljónir, en svo er þetta sko dollara sko. Já, og þú veist, þetta er sko bókhaldskostnaður, þetta er reiknað út frá Black Scholes option value formúla sko, þannig að þú veist, þú gætir þú veist, þynningin gæti verið, þú veist, önnur, það er svona, það er mismyndi hvernig þú getur reiknað þetta út. Þetta er áhugavert, ég var þarna inn í þessar tölu, 2018, þannig þetta er inn og ég, sko, annað fyndi við þetta, ég hef aldrei komist í þessi bréf. Nei, ok. En ég gefið upp á skattaskýrslunni. Þú láta lögfræðingin kanna þetta. En þarna, sko, og þetta er áhugavert, því að þarna er, semst, 2018, þá er kostnaðurinn við stock-based compensation er 118 milljónir, hagnaðurinn 2018 er 113 milljónir. Þannig að þarna er þið að borga meira sko kostnaðurinn við stock-based compensation er orðin hærri heldur en sko þetta er ekstra hagnaður fyrirtæki. Já, og þarna má ég að segja þú ert að reka fyrirtæki fyrir starfsfólk ekki hluthafa. Já, þú veist, lykil starfsfólk. Þú gæti, þú veist, þetta er bara mér finnst þetta að vera alltaf svona endemist sko fyrir bara, þú veist, tæknifyrirtækin í Bandaríkjunum sko, þetta er ekki, þú sér þetta ekki þetta er ekki jafn aggressíft sko. Þú myndir nú vilja sjá þetta í sín. Það er engin stock options í sín sko. En þetta er svona þetta er mjög áhugavert. Já, og ég meina, getur hvað myndir að halda til dæmis að kostnaðurinn, semst bókhaldslegu kostnaður við stock-based compensation hjá Airbnb hafi verið síðast ári. Heyrðu, ég er nú hluthafi í Airbnb, nú þarftu... Þú ert hluthafi í Airbnb? Þú ert að segja mér einhverja góða tölu núna. Já, hvað myndir þið svona að halda? Ég set $150 million. Já, það er $900 million. Shit! Það er sel, það er instant sel. En þetta er, þú veist, en mér þú veist, en þú veist, og svo er náttúrulega, þú veist, þetta er náttúrulega oft talað sko stock-based compensation sem svona, þú veist, alignment of interest og eins og þú kallar þetta golden handcuffs og eitthvað sko. Ég held að það sé það. En svo bara, þú veist, virðist að, ef maður skoðar svona söguna, þá virðist það bara vera ekkit endilega fylgja því, sko, þú veist, það er bara, þú veist, náttúrulega, þú veist, fyrirtækjum eru með eitthvað svona ákveði budget og þú veist, og þú ert að reyna að ná inn talent og hann bara búið að vera gríðaleg svona sellers market í talent sko, þú veist, tekniði talent, þannig að það, þú veist, TripAdvisor er að berjast við, þú veist, aðila sem er að berjast við Google og aðra skilur og það er svo sem annar punktur í þessu að þetta er bara mjög góð leið til að halda góðu starfsfólki, að það er að mögulega eftir með lægri launakostnað fyrir vikið. Já, en mín svona, þú veist, það sem ég myndi segja, þú veist, er að þetta er, þó að það sé kannski ekki kasskostnaður, þá er þetta samt, sko, þú veist, svona frá sjónarhóli hluthafans, þá er þetta kostnaður, og það er svona,
þú veist, og hann hefur í mörgum tilvikum bara farið hækkandi Já, en, þú veist, en í presentationum sko, þá er oft svona þá er það mjög öll að skauta fram hjá sig sko, og fyrirtæki eða svona stjórnandi teimi sína ok, við erum með svona mikið í cashflow og bla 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 en þá eftir kannski að faktora inn stopp-based mögulega, compensation. já, en ég meina og þetta er þinningu tengdu þess sko. fyrsti erlendi reikningun sem við tökum ég held við nú bara ekkert þurft að díla við þetta heima nei, þannig að sko. þetta er bara, við erum alltaf að læra eitthvað nýtt ertu með einhvern annan svona sögulegan punkt eða eigum við að færa okkur kannski að taka smá punktstöðu bara 22 eða Já, sko, það er náttúrulega, nú er, hvað maður að segja, nú hefur margt vatn runnið til sjávar. Já. En, og ég skal kannski, þú veist, og mér finnst, TripAdvisor í dag er mjög áhugavert, sko, því að, þú veist, svona út frá, verðmat sjónarhorni, sko, því að, þú getur lesið reikningana og eitthvað svona, en sko, reikningarnir segja þér ekkert, sko, hvað verðmætið er. Nei. Þú veist, reikningarnir eru, eitthvað lýsing á sögunni, en virði fyrirtækisins er náttúrulega sko framtíðar tekjur þannig og TripAdvisor er mjög skemmtileg æfing í því vegna þess að þú veist, sagan er frekar hörmuleg sko. Og þú veist, og í dag við segjum þeir fóru sem sagt, þú veist, þú keiftir á 30, þú veist, 2011 ég er að segja, þú veist, theoretist, sko. Ég heldur að ég hafi fengið bréfin á 46, 2018. Ok, já, þeir náttúrulega, bréfin hækkuðu, held ég. Já, þau fóru upp í 60 eitthvað og svo bara er þetta búið að sleikja 16 held ég síðan, sko. Já, ég er að segja, ef við hefðum farið, sem sagt, sko, ef við hefðum keypt í IPO-unu, þá hefur við keypt á 30, félagið verðmetið á $3,7 milljarðar. Já. Þú hefur rætað vel upp út 2014 mitt 2014 sko, það sem það fyrir upp í 110 og svo ertu í dag er semst félagið, markaðsvirði félagsins er $2,3 milljarðar sér það. Og þú í millitíðinni fékkstu $3,5 í arð. Já. Þannig að þetta er frekar svona döpur fjárfesting. Já, og þú veist, lýsir kannski dálítið, þú veist, því sem gerðist að, þú veist, lýsir því hvað þú veist, og eins og þú sagðir, sko, Google IPO-ar hvað, 2004 held ég og ég er í dag ég tjáði mér reyndar ekkert það. Nei, ég er að segja, þeir fara TripAdvisor kemur 2011, þeir, þú veist, Google síðan lansar 98 IPO-ið 2004 og þeir eru í dag sko 1,5 trilljarður markaðsvirði og TripAdvisor er 2,3 milljarðar. Þetta er mjög áhugavert sko. Og þetta, þú veist, og það er náttúrulega, þú veist, svona sko, ef ég myndi svona halda að segja, þú veist, hvað er svona perceptionið á TripAdvisor í dag er að þetta er náttúrulega bara félag sem hefur þetta er business modelið svona dálítið tapaði fyrir Google, þú veist, Google bara getur skrúað á þá, þú veist, og þó að tekjunar hafi farið upp sko yfir tíma að þá kannski hafa, þú veist, endurfjárfestingin hefur ekki verið góð. Eiginlega ekki í neinu virðist vera. Nei, og þeir náttúrulega, eins og við tölum nú sko, þú veist, að þeir hafa ekki verið þekktir fyrir gott execution, þú veist, instant booking gekk ekki. Þeir fóru síðan ég láttu mig þekkja það gamli, ég ætla nú ekki að fara að urða yfir bókun acquisitionið en já, og þú veist í 2000 þú veist þeir fara þú veist 2018 þá fara þeir með eitthvað sko redesign, það sem þeir segja sko þú veist að nýja TripAdvisor sem að er svona meira svona social feed sko, svo hvarf það vegna þess að það virkaði ekkert sérstaklega og þú veist, þeir lansuðu Rekko sem átt að vera svona, þú veist, og svo svona var ekki og svo nú síðast, sko, sem var kannski held ég síðasta hálmstráið fyrir Kaufer, var að þeir fóru í gang með TripAdvisor Plus. Já, ég ætla að koma inn á það. Subscription service og það var rosalega slæmt execution því að þeir sem fara live með það og svo bara á nokkrum vikum, sko, þeir þurftu að restructura prógramið eftir 3 mánuði vegna þess að sko út af svona price parity vandamálum þú veist ég markaðurinn sko sem sagt þú veist það eru ákveðin price parity í hótelmarkaðnum þannig að til dæmis eins og það sem þú þarft að þú veist,
verðin sem þú sýnir online, þau þurfa að mattsa í rauninni dálítið við það sem að hótelin sjálf eru að bjóða og hótelin sem urðu brjáluð sko, þess að TripAdvisor Plus það sem það átti að gera var það að þeir ætluðu að segja, þeir sögðu ok, þú ferð kaupir ykkur áskrift svo getur þú bak við eitthvað sko paywall þá getur þú fengið, þá ætlum við bara þetta er svona Costco-módel bara til að útskýrta, þetta átti held ég að vinna svo Amazon Prime þú borgar árgjald eða mánar borgar árgjald sko og ég maður ekki hvort það var $99 og þá átt að fá betri kjör eða eitthvað já, þetta var svona, þú veist, ég held að minn skilningu var að þetta átt að vera svona Costco-módel að þú veist, þeir bara þú færð bara alla komuna þeirra, þú veist, þeir selja þið bara á kostnað, ef þeir fá 10% komu frá hótelunum, þá bara gefa þið þér hana en hótelunum alltaf út af þessum price parity reglum sko að þá vildu þeir það ekki sko, TripAdvisor hélt að þú veist út af því að þetta er ekki public verð, þetta eru member verð þá er þetta í lagi en það var bara upprist meðal hóteluna og þau þurftu einhvern veginn að rúla sér tilbaka og segja, heyrðu, nú er þetta þannig að þetta er eitthvað svona loyalty punktar og þú veist, þú færði einhvern veginn tilbaka og þetta var bara major flop og það var síðasta Calvary, you've done it again Já, og hann bara láti hann fara sko. Þannig að en ég myndi segja sko, ef við horfum á TripAdvisor í dag að þá er þetta í rauninni sko, þú veist, þetta eru TripAdvisor ég var að hugsa, sorry, sko, ég verð að segja frá þessu ég held ég myndi aldrei segja frá þessu ég var aðna á einhver offsite út í Boston 2 vikur og það eru svona 800 mann sem vinn í byggingunni eða 400 svo allt í einhvern föstudag bara, það er enginn á skrifstofunni og maður spyrir sig hver fjandinn er í gangi hérna þá er allir inn í eldhúsinu og þá var ekki allir, þá áttu bara allir í fyrirtækinu einhver 2000 manns að vera á einhverju fundi þarna og ég held fyrst að fólk væri bara í bjóri eða eitthvað heyrðu, þá er bara verið að sóa 2000 manns, þarna, tíma 2000 manns hann er basically bara básun lífskoðanir sína sko hann var gjörsamlega farin þetta náði yngri átt hvað hann var að gera þarna sko hann var bara orðin einhver svona welfare ambassador eða eitthvað, það verið að löngu farin sko. Annað flop sem ég heyrði núna úr Instacop í búri er að það er komið þvílíku fókus á product og appið. Þeir eru náttúrulega búin að restructura sko, organization chartinu og annað búin að fá og þú veist sko, já, þú veist kannski bara segja þú veist að Kaufer Fair kemur inn nýr og það er akkurat svona, það er ein típa af special situation er það þegar þú veist það kemur inn nýr framkvæmdastjóri, bara þú veist, og hann heitir Matt Goldberg og það, sko, sagan segir að þú veist að hann hafi verið option nummer, sko, hann var ekki fyrstur á blaði og það hafi enginn verið að snerta þetta, sko en hann er fenginn inn og hann er með dálítið áhugaverðan prófíl því að hann hefur bæði verið, hann bæði var hérna hjá sem sagt Lonely Planet en líka verið hjá Trade Desk sem er svona hérna markaðstorg fyrir svona adtech eða auglýsingar online auglýsingar ef ég skilja það rétt sko og hann sem sagt þarna kemur inn og hefur verið þarna í einhverja, ég held að hann sé búin að vera þarna í hálft ára eða eitthvað svo leiðis eða allavega rúmlega það og á þessum tíma sko, þú veist þannig að rétt ára hann að Kaufer Fair þá hérna, og það er kannski punktur sem ég vil að segja áðan er að þú veist TripAdvisor félagið er ekki bara TripAdvisor síðan, þú veist, og þetta eru inn í tveir, ég myndi segja, þú veist, við getum skilt sér 2 eða 3 rekstra, sko, eins og það eru hótelinn og svo þú veist með TripAdvisor bara síðuna og það módel svo ertu með Viator sem að er bókunar síða, þú veist, fyrir experiences af þrengu, við vantar að fara í Beerwalk eða Foodwalk eða hvað það er, þá fara á Viator þannig að þú getur sagt að það sé svona, þú veist, Viator er í rauninni, sko, booking fyrir afþreyingu, sko og þannig módel og þannig, hérna, og svo ertu með The Fork og sem er mun minna, sko en þannig að rétt ára hann Kaufer Fair þá, hérna, fælar TripAdvisor sem kallast Confidential S1 og S1 er sem veist í rauninni það sem þú hérna svona prospektus sem að þú fælar til SEC fjármála eða verðbréfa eitthvað verðbréfa eftirlitið eða hvað það heitir
og áður en IPO-ar, þannig að pælingin þeirra var sko að þarna voru þeirra að hugsa að ok, við spinnum þessu út í ný félög og sko þetta svona house of scale strategi sko, og þú veist, en það sem þeir vildu meina þarna var sko að þeir kannski að markaðurinn ekki að verðleggja þú veist, þessar eignir rétt þú veist, að þetta svona út af því að þetta bara önnur business model allt önnur business model heldur en TripAdvisor og markaðurinn ekki að þú veist, svona skilja það alveg og að vissu leyti, þú veist, þú getur alveg fært rök fyrir því að það sé alveg góð punkt, að það sé ekkert á lausuloftu gripið, sko að því leytinu til að þú veist, ef við horfum á Viator og það er svona, þú veist, þannig að þetta er kannski svona annað special situation, er það að Viator í dag er þú veist, Viator hefur verið er eiginlega bara, þú veist, ég myndi segja að hafi verið bara mjög góð fjárfesting að hafa keypt Viator á sínum tíma og það er búin að vera svona, það er svona hvað segir maður, svona þú veist, það er ákveðið white space í experiences iðnaðinum að því leytinu til að þú veist, þú horfir á hótelbransan, það er bara, þú veist, hann er mjög svona advanced eða það mjög þróaður að því leytinu til að þú veist, öll hótelin eru komin online og þetta er svona algjör hráara, getur þú sagt, sko og en afþreyingarmegin að þar er ennþá bara rosalega mikið af að bullandi gerjun já, þú veist, og það er bara rosalega mikið af ferðum í dag og svona afþreyingu er ennþá bara online eða í svona eigin kerfum eða þannig og við erum ekkert komin í svona, þú veist, kerfi sem eru með third party tengingar og þannig að það er svona landgrabb sko moment og hefur verið kannski síðustu 5 ár og við sjá, þú veist, og þarna til dæmis sko, ef við horfum á Viator þar eru 2 stóri samkeppnisaðilar, það er Get Your Guide og Klook, bæði Get Your Guide og Klook fyrir og það er fyrir COVID Get Your Guide eru þjóðverðarnir, ekki? Jú, þetta er og svo 2018 minni mig, þú veist, að þá fer Softbank fjárfestir í báðum þessum félögum. Já, það var þannig, þeir voru bara, þú veist, alveg gigantísku peningum á miklum, ég held að Get Your Guide hafi fengið 400 eitthvað milljónir sko dollara í fjármögnun, en þú veist, og í heildar fjármögnun í dag er þú veist, ég veit ekki hvað var mikið, hvort þessi konum býr 900 eða eitthvað sko, en allavega þá hafa þessi félög, og þú veist, það horfir á reikningana núna hjá TripAdvisor, að þá er sem sagt sko, og þá er Viator bara í bullandir vexti og það náttúrulega kemur náttúrulega COVID og það er náttúrulega hluta strategíunum líka að kaupa bókun er að fá beina tengingu inventory sko, það er svona bókun kunnum beint inn í þessa OTAs. Já, og það er náttúrulega þannig þegar bókun er keypt og þá á sama tíma er sko Booking er að kaupir Fair Harbor. Já, stærsta keppinu, sem voru bara langstærstir í þessu. Já, og eru stóri Bandaríkjunum Hawaii og þannig og þannig að það er svona, þetta er svona ákveðið moment en þú veist, þessi 2 módel eru allt öðruvísi, þannig að til dæmis sko, ef þú horfir á bara rekstrarreikningin hjá TripAdvisor í bara síðasta ár, 2022 að þá erum við með sem sagt sko Hvað er með smá djús, Gísli? Ég finn það að koma smá djús að sko TripAdvisor Core, að við bara hugsa ykkur hvernig þessi félög virka, hvernig þessi business model virka, að TripAdvisor Core, þeir selja eitthvað svona performance market, þeir senda eitthvað trafík til einhvers og taka eitthvað kommu. Þannig að rauninni bara þetta auglýsingamódel Já, þannig að þú veist, það var lead og það var sala og ég sendi reikning. Þannig að sko, þegar að TripAdvisor þú veist, bókar tekjur, þá er það þú veist, þá bara kemur það, þú veist, þá er það bara hvað segir maður, þú veist, þá er það bara komman, sko. Og þannig að það kemur inn í strax og þetta er, þú veist, og þannig að TripAdvisor Core er með bara, þú veist, skila ágætis EBITDA,
í síðasta 2022 þá er hérna þá erum við bara komin í gegnum hérna COVID og TripAdvisor er bara á svipuðum stað og þeir voru fyrir COVID 2019. Sko, við stoppaðum þess núna bara þannig að fólk viti hvað erum stödd. Já. Við erum sem sagt bara stödd í rekstrarreikning TripAdvisor 2022. Já. Og þegar þú segir TripAdvisor Core þá ertu með 966 milljónir í tekjur bandaríkjadollara, ekki satt? Korrekt. Já, og þú ert að horfa á adjusted EBITDA er 345, ekki satt? Jú. Já, það er það sem þeir hérna gefa upp sko. En sko en ef þú horfir á þetta, öll EBITDAn er hjá TripAdvisor vegna þess að það er bara, það er módel sem að bara skilar strax hagnaði, eða þú skilar strax en ef þú horfir á Viator þá er það allt öðruvísi módel. Þannig að hérna að þegar að Viator selur eitthvað þú séð seljaferð að hérna þá bóka ekki tekjunar strax því að það er ekki búið að fara í ferðina og þeir taka hérna eitthvað kommu þú veist þannig að hérna 20, 30, 35%. Já, og svo þú veist þannig að sko tekjumyndunin er ekkit endilega alveg strax þú veist kannski eitthvað lagga á tekjumynd þú veist hvenær eru í kortar þú farir inn í það sem þú veist það kemur hérna hérna ég hefði akkurat haldið að það væri öfugt því að þegar ég bóka á Viator þá rukka þeir strax. Já, þú veist þeir taka við greiðslunni og þeir fá kassið sko. Já. En það fer ekki á sko income statementið, heldur er það svona pre-recorded revenue. Já. Og hérna en sko en eins og sérstaklega núna þegar Travelið tekur vissir aftur að þá hérna þú veist þá náttúrulega eru þeir að keppa hérna trafík þannig að sko kostnar þú veist þannig að þeir geta hérna þú veist þá fara þeir að auglýsa sig og þeir eru að taka við þú veist þeir eru náttúrulega í svona þú veist eru consumer af performance-based marketing, skiljuru þannig að þú veist, þannig að sko kostnarinn þeirra, hann fer kannski þú veist, hann kemur inn strax en tekjurnar af þessum þú veist, af sölunum þeirra hann kemur kannski ekki inn strax þannig að þú veist, þú horfir á einhverja EBITu 2022 þá er Viator bara í nulli, skiljuru en það er kannski, þú veist, negatív, negatív og því að það er líka út af því að þeir eru að þú veist, bara rationally að hérna að fjárfesta í sölu og markaðssetningu og þú veist, en þá líka módelið þegar skalast upp er þannig að þú veist, það er working capital þú veist, sem sagt það hérna, þú selur og það kemur kass inn sko, þannig að þegar tekjunar vaksa þá það er ekki sko, eins og mörg, þú veist, og það er hérna þú veist þeir ættu með góðu móti að komast upp að vera með negative cash conversion ekki satt? Jú, þeir eru, já, og þú getur, þú veist, munurinn, þú veist, ef þú ættir fatabúð, skiljur, þá þarftu, þú veist, ef þú ætlar að selja meira, þá þarftu að eiga meiri lager. Já, akkurat. Þú veist, en það er ekki þannig hjá þeim, sko, þannig að, þú veist, í ykkur svona skul, þeir eru að skalast upp, og þú veist, og þarna, 2022 held ég að tekjunar eru að, sko, fara upp yfir 100%, sko, á milli ára, út af COVID, sko, en þeir eru komnir, sko, Viator í dag er sko, hérna mun starra en þeir voru, ég held að séu sko 70% sko meiri tekjur en þeir voru með 2019. Já, þannig að við sjáum það er alltaf uppið þar. Þannig að sko Viator þú veist, þó að það sé ekki kannski að sko að skila jákvæðri EBITu þá er klárlega value þarna og annar svona indicator í það að sé að Viator sé valuable, sjáum við núna sko að nú ertum við Get Your Guide og þú getur hérna svo sem hérna sagt að eitthvað svona private hérna svona fundraising tölur séu kannski ekki alveg gef ekki alveg rétta mynd en allavega Get Your Guide núna bara ég veit ekki hvort það var síðasta mánuði allan fyrir nokkrum vikum síðan að þá voru þeir semst að klára fjármögnun og hérna það sem þeir voru að reisa einhverjar hérna 85 milljónir held ég bandaríkjadollara og á verðulega á hérna á sko sem var held ég 2 miljardar dollara Valuationi? Já. Prímoni held ég sko. Ertu með upplýsingar hvort er stærra, Get Your Guide eða Viator? Já, við sjáum bara í leitartölum og annað sko að Viator hefur alltaf verið töluvert stærra heldur en Get Your Guide. Þannig að ég myndi halda, þú veist, í tekjum þá myndi ég halda að ég myndi giska að hérna Viator sé kannski 30-40-50% stærra sko. Já, þetta er hidden value fjúsin er mættur. Sem er annað svona hérna, þú veist það er kannski annað svona special situation sko, en þannig að þú veist að segjum að Get Your Guide er hérna
$2 miljard virði. Viator partur af TripAdvisor og hérna og stærra en Get Your Guide en TripAdvisor bara í heildina hérna 2,3 miljardar bandaríkjadala sko að markaðsvirði en svo þurftur að faktora með þú veist það náttúrulega eru hérna skuldir líka sko inn í það eru 2 skuldabréf inn í TripAdvisor þannig að þú veist en sko TripAdvisor með kass sko upp á eftir síðasta fjórðung var það held ég hérna $1,2 milljarður. Já, 1,02 fyrir ekki. Já. Þannig að hérna 1021 miljón þúsundir miljónar þannig að þú getur svona í ykkur svona nú náttúrulega alltaf hættulegt að taka eitthvað svona sum of part sko en hérna en þarna ertu með sko og líka kannski út af eignarhaldinu þá sem annað svona special situation að þú ert með sem sagt að félag sem fer með ráðandi hlut í TripAdvisor heitir Liberty TripAdvisor það fer með 50 þess að á 23% af hérna hlutafénu en með sko 52% voting right út af svona super voting structure Þetta the situation og það þú veist og já sko og þar ertu með sem sagt sko þar í því félagi þar svona dálítið klukkan að tikka sko og þeir hérna og þeir eru þurfa dálítið, þú veist, það dálítið mikilvægt fyrir sko Liberty TripAdvisor að markaðsvirði TripAdvisor svona sé hérna komið í eitthvað horf sko að þeir séu allan búin að hérna monetæsa eitthvað eða sko að hluturinn svona sé hérna reflekti hérna það sem er mögulegt raunvirði ég myndi segja svona fyrir 2025 Já, akkur 2025? Sko, það náttúrulega, þú veist, hann bara spurning hvað þú vilt vera lengi hérna, sko Já, við höfum og við glemdum eitthvað að segja, þú veist, að sko, þú veist, þú ert náttúrulega alls ekki að hérna, að hlusta á neitt sem ég segi, sko, þetta ekkert að því sem ég segi svona, hérna fjárfestingaráðgjöf Jó, bara beint inn, 5 gírun og hérna, en hérna að sem sagt það sem þetta félag Liberty TripAdvisor það svona annað algjör katastrófa sem að hérna Liberty TripAdvisor var spunnið út úr félagi sem heitir Liberty Interactive 2014 þá var hérna market value af Liberty TripAdvisor var 3 miljardar og hérna og á þessum tíma held ég var sko TripAdvisor þú veist verðmæti TripAdvisor var eitthvað í kringum 7 Já, það tekur á stað þarna eftir IPO-ið Já, þetta er 3 árum eftir IPO-ið og frá sko hérna á 6 árum þá fer markaðsvirði Liberty TripAdvisor úr 3 miljardum hérna bandaríkjadollar niður í eitthvað 100 og eitthvað Já, þannig að þetta bara penny stock líka við Já, þetta það í dag Þetta high risk shit, gott fólk Þetta ekki fjárfestingaráðgjöf farið mjög varlega og hérna en þar sem sagt sko þar hérna Ég held sér fyrst getið sem við erum með snákóli og sölumann hérna í setinu en hérna ertu með einhverja sögulega skýningu hvernig gerist þetta? Af hverju eru þeir með voting rights þú veist, af hverju eru með meiri hluta voting rights í félagi sem þeir eiga minni hluti í? Er það bara eðlilegt eða? Já, það er alveg hérna, þú veist, gerist oft sko í hérna þessum félögum sko og þeir eru bara líka, það er svona, þetta er hérna playbookið aldrei hjá þessum gæjum sko sem að eru í þessu hérna koma, semst, Liberty hérna, það er semst Liberty Media er hérna félag sem er spunnið út úr félagi sem heitir TCI sem var Kapal félag Það er maður sem heitir John Malone Já, við höfum báðið lesið bókin eftir hann hún hét hérna Cable Cowboy Já, mæl með henni og hérna hann sem sagt bara þetta er svona alltaf hans playbook það er að spinna út félögum en þeir reyna að halda voting þú veist þannig að þeir hérna já þannig að þú veist þetta er bara svona já sögulegt sko dæmi en hérna En ef við rúlum aðeins í þetta situation, hvað er að gerast í dag? Það er deadline 2025. Já, en sko, þeir lenda í, sko, og annað sem í þessu Liberty Playbook, sko, að þeir eru yfirleitt frekar gíraðir og hafa verið að gefa út svona skuldabref sem að eru convertible, en með mjög lágt, mjög lága vexti.
þannig að og bara hafa verið mjög gýraðir svo kemur COVID og þá bara lenda þeir í Liberty TripAdvisor lendir í margin call eða fær margin call og eru og fá inn sem sagt svona hálfgerða það bara kemur fjárfestir sko sem að heitir eða þeir heita Certares eru svona þeir eru svona sérhæðir sko í ferðageiranum og voru meðal annars sko voru instrumental í Hertz bílalegunni keiftu held ég fjárfestu í skuldabrjöfum þar í þeir eru náttúrulega gjaldþrota sko eða fóru í Chapter 11 eða fóru í hvað heitir greiðsluaðlögun eða hvað heitir sko og en þeir eru svona mjög djúpir í ferðageiranum og þeir koma þarna inn og náttúrulega bara fá mjög góð kjör koma með fá svona preferred stock sko sem að eru síðan með sko sem að les máanletrið sko að þá voru við með og bara þetta fengum við mjög góð kjör og þeir þurftu rauninni bara að þinna sig út þarna í Liberty TripAdvisor og það kannski skýrir að miklu leyti til sko af hverju þau hlutabréf hafa lækkað mjög mikið sko en sko ég sé hlutabréf Liberty Trip hafa lækkað 95% á 5 árum það er rétt á meðan að Trip hefur lækkað 70% á 5 árum er það tækifæri sem þú sér? Þetta spredd eða? Sko, ég ég held bara ég myndi segja sko að TripAdvisor er áhugavert scenario að því leitinu til að núna ertu með sko það er bara módelið hjá TripAdvisor er þannig að sko við tölum bara TripAdvisor sjálft bara reviews, myndir, hótel að TripAdvisor hefur alltaf hefur alltaf verið svona hálfgert arbitrage módel hjá þeim þannig að þú hefur ferð inn þeir hafa verið að fá trafík þeir fá trafík úr leitum og öðru og vísa því áfram og taka eitthvað kött þannig að og ef þú horfir á bara TripAdvisor samkvæmt þeim eru þeir með þeir eru með 450 til 500 miljón usera á ári á mánuði sko já þeir eru með sko yfir áriði þeir segja að þessu unique users yfir árið en þeir eru TripAdvisor.com er með eitthvað 180 miljón heimsóknir á mánuði TripAdvisor.co.uk 42 en þeir eru með mikið en notendunir er ekkert endilega sko, þeir bara einhvern veginn hoppa inn og aftur út og eitthvað þannig sko þannig og ef þú hugsa líka sko svona bókarinnar sem verða til að einhver leiti sem að snerta TripAdvisor að við horfum bara á þessa usera við erum með 500 miljón usera 560 miljón usera hvað það horfur á tekjurnar af TripAdvisor bara TripAdvisor Core þá er þetta mjög lágt ARPU annual revenue per user en ef þú horfir á Viator sem það sem eiga bókunina skilur og þeir eru þegar náttúrulega TripAdvisor ef að TripAdvisor er að senda bókanir eða senda kúnna til booking sem er að taka eitthvað komu fyrir bókun þá í rauninni það sem að TripAdvisor er að fá sem hlutfall af bókuninni er bara eitthvað fraksjón af fraksjóninu akkurat en þannig að ARPUið þeirra er frekar lágt Viator ég svona mjög back of the envelope sko þá held ég að sé ef þú getur sagt að ARPUið hjá TripAdvisor sé kannski þú ert aftan á umslaginu já að það sé back of the napkin eða hvað kallar þetta sko að þú sé kannski $2,5 per user í ARPU sko hjá TripAdvisor en Viator er kannski meira í kringum $15 og þannig að þannig að svona engagement model það sem að þú átt kunnan og eitthvað svona er miklu meira valuable heldur en eitthvað svona arbitrage model það sem þú ert bara
þú veist, þessi svona eitthvað metaklikk affiliate já, þú veist, akkurat. þannig að og það sem að sko Google er líka bara búið að útrýma því. og þú náttúrulega, þú veist, að ef þú ert með viðskiptavinni sem að þú veist, logga sig inn og nota þig þannig sem eitthvað svona, þú veist, eða ert í appi eða hvað það er, að þá náttúrulega ertu ekki sko, þú veist, reliant á Google og í dag eru sem sagt sko já, það er kannski náttúrulega líka eitt af þessu pælingu með sko, með TripAdvisor Plus var það, þú veist, að þarna getur átt miklu meira af kunnanum sko, þú veist, af superuserninum sko. En maður gekk síðan ekki alveg eftir. Sem gekk ekki alveg eftir sko, og nú nýji framkvæmdastjórinn og það er svona annað, þú veist, nýji framkvæmdastjórinn, þú veist, það er ákveðið líka svona ákveðið special situation, þú getur séð, þú veist, og það er beautyið við svona félög sem eru skráð á marka, þú bara sérð allt, þú getur séð já, það er mjög gaman að grúska sko, það er gaman að grúska í íslensku félögum en galdurinn við TripAdvisor eða þú veist, bara erlend félög það er til allur fjandinn sko. Og þó það eins og þegar kemur nýr framkvæmdastjóri þá bara sérðu, þú veist, það er bara fæling sem að, ég man ekki, þú veist, eitthvað 8K eða eitthvað fæling sem kemur inn það sem þú bara sér því þannig kjörin bara hvað fær framkvæmdastjórinn fyrir veist, og þá getur við séð sko, hvernig hann er incentiveraður sko, ertu með compensation í honum? Já, ég get alveg farið yfir við vitum ekki launapakkan hjá Byrnu sem hætti á Íslandsbanka en góður hálsar, Gísli með launapakkan hjá nýjum framkvæmdastjóra TripAdvisor. Nei, en það er til dæmis sko, því að hann færið pakka sko, sem er bæði, þú veist, það er ykkur bara svona, það eru launin hans og hann er með þarna ykkur $800-900,000 á ári í bara grunnlaun en svo er hann með meðalaun svo er hann með eitthvað bónus en hann er með sem sagt sko fær svona, þetta er kallað restricted stock units þannig að hann fær einhverja rétti sem að sem sagt versta bara ef að félagi nær ákveðnum einhverjum verðpunkti sko. Þannig að og það verðpunkturinn sem að hann er incentiveraður á er sem sagt, þú veist, þarna eru það er 25% eru í 35 er þú veist það sem að við erum að tala um $35 á hlut og það er basically þar sem að sko það er það sem að það er unni gengið þar sem að TripAdvisor 2019 er 35 á hlut og svo er þú veist Anna Bats upp á 50 held ég sem er á 45 og en kannski útskýra þetta aðeins fyrir okkur sem sagt, TripAdvisor fyrir upp í 35 hvað fær hann þá? 25%? Nei, þá hann er með sko sem sagt, hann fær sem sagt svona eitthvað svona one time equity award þannig að það er bara eitthvað pakki en við þekkjum svona cirka bát hans kvata hann þarf bara þú sérðu að hann er incentiveraður á bara þú veist, pump this motherfucking stock þú verður bara að ná þessu og það er bara og fyrir einhvern ákveðin tíma þannig að og ég svona þú veist og með við svona eins og hann hefur talað sko, veist, hann er greinlega svona incrementalisti sko, þú veist hann er alltaf ekki að umbreyta öllu félaginu sko, hann er ennþá þessi display og affiliate bransi okkar, veist, hann er bara við erum að malla en það sem við þurfum að gera er að koma fleirum, þú veist, við þurfum að fara úr því að vera eitthvað svona arbitrage model í að verða svona engagement model og þú veist, við þurfum að fá inn þú veist, við þurfum að fá þið til þess að logga þið inn eða koma inn í appið og þannig við getum svona, þú veist nurturað superuseran okkar og í dag eru þú veist, í bara eru við með einhverja 130 miljón usera sem eru loggaðir inn sko, eða þú veist, eru sem þeir vita hver eru og hvað er að skoða og annað sko. Þannig að þú veist, þannig að hann er svona í staðin fyrir þannig að hann svona kannski breytingin frá Káfer og honum er að hann er að hugsa náum fyrst upp basanum í þeim sem logga sig inn frýtt og er að kaupa sig þú veist í gegnum appið eða plana tripp í gegnum appið og þú veist og áður með fyrir síðan í eitthvað subscription model sko þú veist og hann og það er svona kannski annað svona þú veist svona ég myndi kalla þetta svona embedded optionality í TripAdvisor er það að ef að þetta transition text og segjum að þið nái þú veist nái einhverjum basa þú veist, segjum að séu þú veist,
10 milljónir eða 5 miljón notenda sem eru bara svona superuserar og væru til í að borga eitthvað subscription og fá eitthvað kjör og eitthvað þannig að þú veist að það gríðilegt tækifæri þar þú veist að í svona tekjumyndun á svona hæ marginu tekjum sko og þú veist að þau getur fengið mjög hátt ARPU út úr þeim þú veist ef þú eitthvað tilbúin að borga 49 dollar á ári fyrir subscription og average ARPU-ið hjá TripAdvisor er 2,6 þú veist, þá hefur það töluvert upside, en hvað sorry það var náttúrulega að tala um að hitt og flop út af þessu price party og hótelur í voltu en voru byrta tölur það hvað fengu marga borgandi? Nei, þeir hafa ekki byrta þannig að það hefur verið bara eitthvað algjört flop þeir fóru í roll-up sem var þetta var bara available í sensat Bandaríkjunum en það er bara, við getum líka þá spurt okkur þú veist, meikar það eitthvað sens að þú veist, eitthvað þú veist, travel í subscription, meikar það eitthvað sens ég hef verið skeptiskur það er nefnilega skemmtilega við þetta er það að það er dæmi það og þú veist, einn af stærstu ferðaskipuleggjendunum í Evrópu er félag sem er skráðamarka sem heitir eDreams Odigio. eDreams Odigio? Já, og það er sem sagt, þeir eru með mikið í flugi og svona connected, þú veist, flug og hótel. Ok, það er sem sagt eDreams. Já, og þeir eru með nokkur vörumerki sem þeir eru að keyra á, sko. En það félag er sem sagt, er með Prime áskrift, sko. Já. Og bara er ég með smá bút frá Adam Wilk frá Greystone Capital sem hann úr einhverju bréfi sko, sem hann skrifar og segir þú veist, Prime, the company subscription loyalty program tripled its member count from 2021 to reach 2.7 million subscribers. Nei. Og þetta félag eDreams er sem sagt að þú veist, managementsbáin hjá þeim að targeti fyrir 2025 að þeir verði komið með 7,25 miljón Prime members og cash EBITDA frá þeim upp á 180 miljónir evra 2025 þannig að þú veist, það er alveg dæmi það að svona módelgang hafi, þú veist, sé og þú veist, og ég held að þeirra membership sé sko það fyrir í hvað landið þú ert en það er heldur 45 til 60 eurur á ári sko, ásökskreitin. Svo er ekki meira? Nei, og það Nei, eurur, já. Ég fór að hugsa aura á ári. En þú veist, en þeir eru mjög stóri, mikið í sko flugi sem er bara með eitthvað, þú veist, kannski, þú veist, koman úr flugi fyrir svona ferðaskipuleikjendur kannski 3%, sko, þannig að þú veist, maður skrítið, þú veist, maður er haldið að svona subscription þú veist, myndi miklu frekar ganga hjá okkur sem er sko experiences centric sko og en þannig að það er svona þú veist, þetta er svona þetta fara að vera nokkur vaxtasprotar sem að er inni já, þú veist, það er svona, þú veist, sko nú er bara, þú veist, ég meina, þú veist þetta deterioration frá að missa, þú veist, vera ekki top of funnel í gegnum Google, þú veist, það er búið, skilur, þetta er bara, núna er staðan svona í dag en TripAdvisor er náttúrulega bara gríðalega stórt vörumerki og ef þeir ná að svona bæta operationi hjá sér aðeins að þá er það stórt, þú veist, þá getur það orðið rosa stórt sko, stór revenue driver. Hinn driverin er náttúrulega bara, þú veist, er Viator og hvort að það sem sagt, annarkvort að markaðurinn bara value í Viator eins og það ætti kannski að vera value að eða þá að þeir spinniði út í nýtt félag sko ég finnum mitt og þú sagðir áðan allt þetta hvað heitir þetta, S1 eða S10 til SSI Confidential S1 já, S1 draft þetta er 2022 er eitthvað að vita hvenær þetta á að fara á markaði? Nei, þeir eru bara sett á pásu eftir að skiptu framkvæmdastjóra. Já, ok. Og ég held sko, þú veist, ég er ekki, ég held að það sé meira svona, sko, þeir eigi það inni, þú veist, þannig að ef þeir eru í vesenni, þá þú veist, og það er kannski þetta ég segi með sko tímapressuna, sko, að Liberty TripAdvisor sem að er, sem sagt, fer með hennar ráðandi hlut sko að það er svona ákveðið moment hjá þeim að þeir eru með þarna sem sagt skuldabref sem að er
með conversion rate það er skuldabréf, þetta er ótrúlega fyndið sko, fyrir einhverja nörda sko að það sem sagt þeir skuldabréf hlægjum með þetta er sem sagt skuldabréf sem er convertible inn í Liberty TripAdvisor en þeir er sko convertible í TripAdvisor hlutum ekki í Liberty TripAdvisor hlutum þannig að sko og það er til sko það er til 2051 og er með 0,5% árlegum vöxtum þannig að þú veist ef að þetta er þú getur sagt bara þetta er bara frábært þú veist það geta verið með 0,5% bara til 2051 briljant en það er þarna sem sagt já þú veist þeir geta konvertað á þeir geta fengið TripAdvisor hluti á genginu sko miðað við þá myndi að conversion rateið er þá 69,78 á TripAdvisor hlut sem er svona bara það er sko langt out of the money en þannig að það er mjög ólíklegt að ef að gengið er 15 eða 16 eða 17 að þeir þú veist einhver sé að fara að konverta já og þú veist en þetta er náttúrulega en hvað gerist þá þetta fyrir 70? Heldur að það já þú veist, þá eru líklegri bara til þess að vilja þú veist, þá eru eigendur skuldabréfana þeir munu bara konverta eða bara líklegri til að þú veist, þurfi ekki að konverta skilur við, eða sko málið er það að það sem er svona gerir þetta allt í fyndið eða svona öðruvísi er það að í þessum skilmálum þessa skuldabréfs þá stendur að þess eigendur skuldabréfsins hafa rétt til þess að að fara fram á uppgreiðslu á skuldabréfinu 17. mars 2025 Já, það er galdra það er að finna við þetta sko opniði kalendarið, góður hlustendur 17. mars Já, og ef að, þú veist, þannig að segjum bara að 2025 sé bara séu bara stýrivextir í Bandaríkjunum eru 5% segjum sem svo eða þú veist og þú átt eitthvað skuldabréf sem er með 0,5% vöxtum en þú getur konvertað í TripAdvisor hluti á tæplega 70 ef að gengið á TripAdvisor er mjög lágt 15 þú veist, þá myndur þú segja ég er aldrei að fara þú veist, þetta conversion rate ég er aldrei að fara að ná þessu upsæti sem að fylgir þessum valrétti, conversion valrétti þannig að þú veist ég vil bara fá þetta að borga því ég vil heldur ekki vera með eitthvað skuldabréf sem að er með 0,5% vexti þannig að þá, þess að ef að virðið á TripAdvisor er lágt á 27. mars 2025 að þá eru þessir eigendur þessa skuldabréfs mögulega bara að fara að segja við viljum fá þetta borgað og þá er þetta $300 milljónir sem að er prinsipalinn á þessu og þá sem er herra heldur market capið á félagin í dag þá er það hætta þú veist þá er náttúrulega bara þú veist það er ekkit víst að þau ná að fjármagna sig á einhverjum góðum kjörum sko þannig að það er það hætt svona bara liquidity eða fjármagnunar áhætta á Liberty TripAdvisor þannig að Liberty TripAdvisor þeir sem að stýra því þeir munu væntanlega gera allt sem þeir geta til þess að virði TripAdvisor sé sem hæst já, það er hvatinn það er svona ég myndi segja þú veist en það er ekki Charlie Munger sem segir show me an incentive and I'll show you the outcome já, akkurat an outcome þannig að höfu hvatan, nú býðu bara eftir útkomunni já, þannig að þú veist þannig að þetta er mjög áhugavert scenario og þú verður einhvern veginn þetta er ekki sko eitthvað sem þú horfir á bara eitthvað cashflowið og eitthvað og hvað er þetta mikils virði heldur þarftu einhvern veginn að skilja hvatana sem er í gangi og skilja þú veist balance sheetið skilja þú veist, þannig að þetta er ótrúlega skemmtilegt scenario. Þetta er skemmtilegt scenario, ég held við verðum að fara að loka þessu. Þetta er búið að vera pínu afbrigðilegu þáttur, við höfum ekki einu svona rúllað yfir ekstra reða efnahagsreikning. Nei. En, bara til að draga þetta saman, þú ert búin að nefna 3 situation. Já. Það er, Viator er mögulega
undir verðlag. Ég myndi segja að Viator, eða markaðsvirði TripAdvisor ekki að reflekta hvað virði Viator væri fyrir í svona einhverju bara ef þið myndu selja það út úr businessnum. Búm, það nummer 1. Nummer 2, það Káfer farin. Þú veist, það bara 1 og 3 fyrir mér. Já, Goldberg komin inn. Sko, það þyrfti eiginlega bara múskaran hann inn að hreinsa út skrifstofuna, sko. Alla nema bókun á Íslandi, Sindri með það undir kontról. Nei, nummer 2 þetta með subscriptioni, mjög áhugavert að sjá þetta ganga upp, sérstaklega í Evrópu, sko. Já, þú getur sagt að sko, subscription módelið svona þú veist, það er option value í því. Já. Þannig að þú veist, það eitthvað sem að gæti mögulega gengið upp. Ef það gengur upp að þetta beautiful business model þetta geti búið til bara gert Við þekkjum nú áskriftartekjur ágætt Jú, þekkjum áskriftartekjur og vitum svona Kunnum þeim bestu þakkir hvað gott við þær en þú veist þannig að það í mitt svona þriðja atriði í þessu sem svona kannski ekki alveg og líka bara út af því að fyrsta íturinn var bara algjört clusterfuck að þá ekkert verið að kannski að valju að þá það ekki í það potential upside ekki í markaðsvirði fyrirtækisins í dag. Og 3 Liberty þrjú í rauninni bara þú veist að þannig er komið núna með klukkan tekkar hjá Liberty TripAdvisor. Já, og loka svona playið í þessu á þess að ráðulega einhverjum. Þú myndir frekar kaupa Liberty Trip heldur en Trip? Nei, ég myndi segja sko að ef þú ert bara galinn og heldur að þú getur eða sko Liberty TripAdvisor bara mega gýruð staða Liberty TripAdvisor ef þú horfir á það að þar ertu með sko það er bara algjör stubbur í dag af fjármagnsskipan félagsins og en þú getur sagt sko ef ég ætti að reyna að útskýra þetta einhvern veginn mjög einfalt þá myndi ég segja sko segjum sem svo að þér finnist TripAdvisor vera áhugaverð fjárfesting og þú ætlar að setja $10,000 í TripAdvisor þá væri annar möguleiki fyrir þig væri að þú getur keypt þú veist Já, eins og nefndir inn í byrjun segjum bara segjum bara $1,000 af Liberty TripAdvisor og sem bara þetta bara eins og að kaupa valrétt og valrétturinn, sérstaklega í dag þessi valréttur sko far out of the money en ef að TripAdvisor þannig að ef að þú heldur að TripAdvisor fari í 35 þú veist og þá og þú ætlar að, þú segir ok, ég vil kaupa $10,000 í TripAdvisor þá getur þú sagt, heyrðu ég get keypt líka, annar option væri að kaupa fyrir $1,000 í það er bara eins og að kaupa þú veist, fyrir 10,000 bara í bara option en þó að þú veist og ef að þú veist þó að TripAdvisor færi í 7 þá ert þú ekkert að fara, þú veist, staðan þín ekkert að fara að helmingast, skilur, fjárfestingin það er ekkert eitthvað, þú fara ekkert margin call, skilur, því að þú bara þetta er bara option sem er með eitthvað svona time decay en er með fullt af upside, sko, þannig að séð en þú veist, þannig að þú veist, þetta er svona, já, en þú veist, þú getur líka, þú veist, eins og segi, Liberty TripAdvisor gengið þarna í dag 0,76 eða eitthvað það geti alveg farið niður í 0,05 skilur við? Já, þetta ég held að sko ef það einhverju viltir kúrikar ennþá að hlusta þá hugsið þetta en þetta, fyrst og fremst þá þetta bara það bara virkilega þetta bara mjög áhugavert dæmi, case í svona og ef fólk eru nördar í að virðismeta fyrirtæki þá þetta ákaflega svona áhugavert scenario. Þetta það, mjög áhugavert. Heyrðu, ég heldur fyrir að segja þessu lokið í billi. Gísli Eyland, takk kærlega fyrir komuna, gaman að fá þig. Erum við með einhver fleiri situation í framtíðinni eða? Já, endilega. Það er bara, það er alltaf gaman að fá að koma og nörra alltaf. Já, sko. Heyrðu, sjáum hvernig fer. All in í TripAdvisor, bless þessi minni Káfers, bless.